Amin. Teruskan dengan zikrullah asmaul husna. Semoga dengan berzikir hati kita menjadi tenang. Walillahil asmaul husna fad'uuhu biha ya Allahu ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Quddus ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Khaliq ya Bari ya Musawwir يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا حكام يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد محصي يا مبدئ يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا أحد يا صمد يا قدير يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا أخير يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام يا مقسط يا جميع يا غني يا مغني يا مانع يا ضار يا نافع يا نور يا هادي يا بديع يا باقي يا وارث يا رشيد يا صبور لا إله إلا الله. Kita baca doanya. لا إله إلا الله الموجود في كل زمان لا إله إلا الله المعبود في كل مكان لا إله إلا الله المذكور في كل لسان لا إله إلا الله معروف بالإحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شأن لا إله إلا الله أمان الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان إحسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah, taqabbalallah minna wa minkum, taqabbal ya karim. Kita akan sambung pengajian mengenai sifat-sifat orang munafik yang ada di dalam Al-Quran. Sambil kita bertadabur Al-Quran, kita akan memetik ayat-ayat yang berkenaan dengan sifat atau ciri-ciri orang munafik. Tak tahu, Ustazah lupa Fariza, ini siri yang keberapa ini ya? Ke-9, ke-10 ya, tapi yang masuk lambat itu tak adalah ketinggalan ya, tak ketinggalan pun ya, taklah terlambat walaupun sudah lambat, tetap Quran itu membuka dirinya. Tetap hidayah dan taufik itu akan singgah dan masuk ke hati masing-masing jika dipersilahkan. Ada orang yang kata, alamak, dah lambat. Tak payahlah ikut. Jadi jangan menutupkan pintu hati untuk masuknya ilmu dan hikmah. Hidayah dan taufik. Bukalah hati. Ya, selagi dunia belum kiamat, selagi kita belum mengalami kiamat kecil, hati, akal, roh, nafs, dia perlukan kepada didikan. Dia perlukan kepada maklumat. Untuk apa? Untuk dia tidak salah dalam menentukan sikapnya. Sama ada dia bersikap menaati Tuhan atau melawan Tuhan. Berikan kesempatan kepada akal kita untuk diisi dengan ilmu. Berikan kesempatan untuk hati kita diisi dengan iman. Berikan kesempatan untuk nafs kita diisi dengan didikan. Berikan kesempatan kepada roh kita untuk merasa senang dan tenang. Ketika akal sudah diisi, hati sudah diisi, akal diisi dengan ilmu, hati diisi dengan iman, nafs dididik dengan pendidikan tarbiyah wa tazkiyatun nafs, sehingga roh kita menjadi tenang, cukup kebutuhannya akan dirinya berdiri di hadapan Allah. Yauma yaqumur ruhu, yauma yaqumur ruh, hari di mana ruh akan berdiri. Liyaumin azim, pada hari yang besar. Ya, karena roh itu sentiasa rindu untuk menjadi hamba yang taatkan Allah Sang Pencipta. Nah, pada hari ini, pada mereka yang baru masuk, saya mengucapkan ahlan, wa sahlan, wa marhaban bikum. Ayo panggil, ajak kawan-kawan. Kita nak belajar tentang sifat-sifat munafik. Bagaimana ciri-ciri orang munafik yang mempermain-mainkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabatnya, mempermain-mainkan Al-Quran, mempermain-mainkan ayat-ayatnya, perintah dan larangan, mempermain-mainkan perjuangan terhadap iman,
misi kenabian yang dibawa oleh setiap utusan Tuhan. Mereka adalah orang yang bukan saja mempermain-mainkan para nabi, tapi juga mereka sangat-sangat jelas pada sisi Allah, dikatakanlah mereka dengan label orang munafik. Dan hanya Allah, hanya mata Allah saja yang bisa melihat. Mereka berbeda perkataannya dengan perbuatannya, dengan niatnya. Tiga itu berbeda. Kata-katanya berbeda, perbuatan, perlakuan, kelakuannya berbeda, sikapnya berbeda, dan juga isi hati, yaitu niat mereka berbeda. Jadi ada tiga warna. Pada orang munafik ini tiga warna. Entah hitam ke, entah putih ke, las-las jadi grey color. Tak jelas. Ya, kalau orang beriman itu putih warnanya. Cahaya, terang. Kalau orang kafir itu gelap. Ya, hatinya penuh dengan dosa. Titik-titik. Nuktatan sauda penuh di hati. Clear. Hatinya menjadi hitam. Adapun orang munafik ini tak tahu. Kejap lain, kejap lagi lain, kejap lagi lain. Jadi tujuan kita belajar ini nak mengecek dalam diri kita ini, ada tak sifat-sifat itu? Wal'iyadzubillah. Semoga Allah melindungi kita dari sifat nifaq. Orangnya dipanggil munafiq. Sifatnya dipanggil nifaq. A'udzubillah minan nifaq. Oke. Ibu-ibu, sifat-sifat yang pernah kita belajar dulu adalah orang munafik suka mengaku-ngaku baik. Tapi bila dia jumpa dengan geng, dia jadi balik macam diorang punya geng. Orang munafik suka mengejek dan menertawakan orang mukmin. Ya, sama ada terang-terangan atau di belakangnya. Orang munafik suka membuat komplotan, bersubahat dengan orang kafir untuk menjatuhkan orang mukmin. Orang munafik suka hobinya bersumpah dusta. Kendati pun mereka menyebut nama Allah, mempermainkan nama Allah, sebab dia tahu kalau orang beriman mendengar nama Allah, pasti orang beriman itu segera percaya. Maka mereka menjadikan sumpah dengan Allah sebagai junnah. Apa itu junnah? Perisai, shield, like a shield. Jadi kalau ada sumpah pasti kita cepat percaya. Rupa-rupanya kena tipu. Habis itu kita kata, tapi dia bersumpah lah Ustazah dengan nama Allah. Sumpah bisa dipermain-mainkan. Apa peduli dia dengan permainan sumpah? Yang penting dia akan berjaya untuk mencapai keinginan dan kepentingannya. Itulah sifat orang munafik. Sifat orang munafik bersubahat untuk membunuh orang mukmin. Hari ini kita akan bincang tentang itu. Bersubahat dengan sesiapa saja untuk membunuh orang mukmin. Ya, untuk membunuh orang mukmin. Walaupun dengan cara tidak terang-terangan. Orang munafik selalu main di balik tirai. Dia selalu jadi mastermind. Tak nampak. Dia tak ingin popular. Orang munafik ini dia tak ingin popular pun. Yang penting kerjanya tip-top. Ya kan? Sebab dia sedang memperjuangkan kepentingan dirinya. Okey, Fariza kata Ustazah ada hutang ni. Hutang Ustazah surah An-Nisa ya. An-Nisa. Ya kan? Betul An-Nisa. Bentar Ibu ya. An-Nisa tentang sorry, An-Nisa 70. Mana Fariza punya ni tadi? Okey.
72, 73. Saya selesaikan sebentar surah An-Nisa ini. 72 dan 73. Ayo kita mulakan 72 dan 73 surah An-Nisa. Surah An-Nisa surah yang keempat. Surah An-Nisa adalah surah yang keempat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah siap? Muka surat 89. Sebelah kanan. Muka surat atau halaman 89. Dia bermula dari ayat 71, ibu-ibu. Ada tajuk di atasnya, keharusan bersiap sedia menghadapi musuh. Kita bersedia menghadapi musuh. Jadi musuh itu jangan dicari. Kalau dia mari, jangan lari. Nah, begitu kata para arif bijaksana. Musuh jangan dicari. Kalau dia mari, kita janganlah lari. Jangan cari musuh. Tapi kalau dia mari kat kita, jangan lari. Hadapi dia. Oke, kita baca dulu. Ustazah baca ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang-orang yang beriman. Oke, kita lah tuh. Yang Allah panggil tuh siapa? Kita ya. Khudhu hidrakum. Disuruh kita untuk mengambil langkah berjaga-jaga. Khudhu hidrakum. Ambil langkah berjaga-jaga. Atau dalam bahasa yang lebih sempurna, berwaspada. Sebelum kamu menghadapi musuh itu, kamu kena buat preparation. Ya. Khudhu hidrakum. Fanfiru thubatin. Fanfiru. Apa itu fanfiru? Maksudnya, bila kamu sudah tiba masa untuk berhadapan dengan musuh, lari maju ke depan. Fanfiru. Disuruh kita marahlah ke medan perang. Sama ada berkelompok-kelompok, thubatin, atau awin firu jami'an. Atau, ya, jika perlu, ramai-ramai. Satu pasukan yang besar. Sekelompok-kelompok ataupun berjihad jami'an. Satu negara, satu kampung. Satu grup yang jami'an. Orang munafik tak suka jami'an. Dia akan pecahkan kita. Kalau dulu kita belajar sejarah, Belanda, Portugis menerapkan politik divide et impera. Divide, kita baca divide, macam divide. Divide et impera. Maksudnya apa? Imperialism, penjajahan itu selalu menerapkan politik divide. Divide itu pecah belah. Fitnah sana, fitnah sini, sogok sana, sogok sini, ugut sana, ugut sini. Sehingga kita menjadi kelompok yang serpihan-serpihan. Jadi bila serpihan tu tak kuat sebab dia telah pecah-pecah kepada
kelompok-kelompok kecil. Dan biasanya untuk mempraktikkan politik divide et impera, mereka selalu menyiarkan hoax, kabar berita yang bohong. Contoh, ketika peperangan Uhud. Macam mana Uhud? Salah satu yang membuat pasukan Islam itu agak gerun kalang kabut ketika mereka berkata, Qatala Muhammad. Muhammad sudah mati. Sudah terbunuh. Iya ke? Terkejut. Alamak, Nabi terbunuh. Setidak-tidaknya mendengar berita begitu, lemahlah semangat. Kan? Jadi itulah salah satu politiknya. Jadi kata Al-Quran, ayo, khudhu hidrakum. Kalau kamu nak menghadapi musuh, jangan lari. Pergi ambil langkah-langkah, buat preparation. Letakkan beberapa orang sebagai spy. Lain sebagai prajurit depan, lain belakang, lain sebagai informer. Lain sebagai spy. Ya. Spy ini dia punya kerja cari berita aje lah. Ya. Dia ada satu yang ada sekelompok yang bertugasnya ganda. Ya, selain dia akan berjuang melawan di barisan tengah atau depan, kiri atau kanan, dia mesti ada satu kepakaran untuk membaca medan pertempuran. Ya, dia kena mengenal. Walhasil, bila Allah kata buat preparation, maknanya dia bukan main-main lah. Selain daripada usaha, doa dan tawakal. Fanfiru thubatin, awinfiru jami'an. Masuklah kita pada ayat yang ke-72. Wa inna minkum ulang ya. Wa inna minkum laman la yubatti'anna fa in asabatkum musibah qala qad an'ama Allahu alayya. Wa in minkum, sesungguhnya di antara kamu ni, kata Allah ya, di antara kamu ni, ada orang-orang yang sengaja melambat-lambatkan. Layubati'anna. Bati ini lambat. Sengaja dia lambat-lambatkan. Apa yang dia lambatkan? Macam-macam lah dia punya alasan melambat-lambat tu. Ya, melambat-lambatkan untuk turun ke medan marah. Ke medan peperangan. Nanti dia kata ada ibu bapa yang tua, dia tak boleh pergi. Ada isteri dan anak-anak. Baru pengantin baru. Macam-macam alasan untuk melambat-lambatkan supaya tidak perlu pergi ke medan perang. Fa'in asabatkum musibah. Kemudian jika misalnya dia tak pergi dan kamu yang pergi dan kamu itu ditimpa musibah. Musibah apa? Cedera ke, terbunuh ke. Qala, dia akan cakap apa? Qad an'amallahu alayya. Untung aku tak pergi. Sesungguhnya Allah tu baik ya. Dia lindungi aku. Coba aku pergi. Pasti aku mati kat situ. Qad an'amallahu alayya. Allah dah beri aku nikmat ya. Tu aku tak cedera. Tu aku tak ikut. Tu aku tak mati. Idlam aku ma'ahum syahidan. Alangkah baiknya. Ya. Dia kata. Minta. Bukan. Sesungguhnya Allah telah menggunakan nikmat padaku. Karena itu aku tidak turut berperang dengan mereka. Kalau tidak, aku juga dah syahid kat situ. Kalau ditimpa musibah. Lain asabakum fadlum minallah. Kalau pasukan tadi yang pergi berperang dapat fadlum minallah. Tadi musibah kan? Kalau dia pergi, kelompok Thubatan Awi Jami'an tadi pergi. Dan dia memperoleh fadlum minallah. Kurniaan daripada Allah. Maksudnya kemenangan. Maka apa dia cakap? Apa mereka cakap? Dia kata, ka'alam takum bainakum wa bainahu mawaddah.
Tengok bahasanya. Dia pasti akan bilang, ya, dengan konon-konon menyesal. Alangkah baiknya kalau aku sama-sama masa tu kan. Aku juga ingin beroleh keuntungan yang besar. Aku nak dapat juga harta rampasan perang. Itu sasaran dia. Bukan nak memperjuangkan agama Allah. Tapi dia kata, ya laitani kuntu ma'ahum fa'afuza fawzan azima. Alangkah bagusnya kan kalau aku ikut kemarin tu ya. Dah lah dapat menang. Harta rampasan perang ghanimah ada, aku pun dapat. Itu kalau dapat menang. Fadlum minallah. Tapi kalau dapat musibah, dia kata, untung aku tak pergi. Ini orang yang bermuka dua ke bermuka satu. Nampak tak? So, ini gambaran yang Allah berikan kepada kita mengenai orang-orang munafik. Dia tak nak pergi berperang. Oleh sebab itu, Allah tutup dengan ayat yang fal yuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna hayatad dunya bil akhirah. Oleh itu, hanya orang-orang beriman saja yang pergi tadi itu. Mereka sebenarnya mengutamakan al-hayatud dunya bil akhirah. Mereka jual dunia mereka untuk mendapatkan kebahagiaan di akhirat. Hendaklah jangan macam tu. Kamu pergi dengan satu niat. Orang pergi dengan apa? Ya, ish kariman au mut syahidan. Saya mau hidup mulia, tak mau dijajah. Atau mungkin barangkali kalau mati pun tak apa. Saya mati dengan terhormat. Wa may yuqatil fi sabilillah fayuqtal aw yaghlib fasawfa nu'tihi ajran azim. Siapa yang berperang jalan Allah lalu dia mati gugur syahid, dia beroleh kemenangan, sudah jangan risau. Kami sudah siapkan ajran aziman untuk. Dan terus sampai ayat 75 sampai 76 sama saja tentang berdolak dalihnya orang munafik tak nak mati. Ya, dia ada kepentingan yang menguntungkan dirinya. Okey. Itu surah yang Ustazah tak sempat bahas pada kelas sebelum Ramadan. Sekarang saya pindah kepada ayat yang kedua. Ayat kedua pula apa? Surah Al-Ahzab ayat 20. Surah Al-Ahzab tu surah yang keempat. Bukan. Surah 33. Surah 33 Al-Ahzab. Ayat 33. Jadi kalimat tadi tu kalimat orang munafik ya ibu-ibu ya. Kalau tu aku tak ikutnya. Ini memang kepentingan dia je lah. Dia bukan kepentingan Allah dan Rasul. Okey. Muka surat adalah muka surat surah Al-Ahzab. Muka surat 420. 420. Ini dari mana ayat ini berasal Ustazah? Tiba-tiba datang ayat mereka menyangka. Mananya ada mereka ke atas tu. Ada mereka lagi ke atas terus sampai ayat 9. Rupanya ayat itu bermula dari ayat 9. Bercerita tentang apa? Perang Khandak. Perang Parit atau dipanggil perang Ahzab. Sama ya, nama dua itu sama. Perang yang bersekutu. Ya. Nanti baca tentang informasi perang Khandak atau Ahzab. Okey. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wahai orang beriman, ya ayyuhalladzina amanu. Udhkuru ni'matallahi alaikum. Ayat 9 ni saya baca. Ingat nikmat Tuhan yang Allah limpahkan kepada kamu. Idja'atkum junudan. Kamu ingat tak dulu kamu didatangi oleh junud, tentera-tentera Ahzab. Kemudian kamu masa itu tidaklah kuat mana pun. Ya.
kalau dibandingkan dengan mereka. Tapi Allah fa'arsalna alaihim rihan. Allah kirimkan rihan. Rihan artinya angin. Tak berperang tapi musnah mereka. Bukan manusia yang memusnahkan, tapi Allah mengirimkan tentera. Rihan wa junudan lam tarauha. Allah kirimkan angin memusnahkan mereka dan harta-harta mereka. Itulah junudan tentera yang kamu tidak nampak. Wa kana Allah bima ta'maluna basira. Terus ibu-ibu baca sendiri sampailah tiba pada ayat 20. Tapi kan sebelum ibu baca ayat 20 tu, ibu tengok di ke atas tu semua cerita orang munafik. Melarikan diri dari kematian, melarikan diri dari pembunuhan, ya. Terus sampai ke ayat 17, ayat 18, sesungguhnya Allah mengetahui orang-orang munafik. Ya, mereka itu sangat-sangat licik sekali. Dalam mereka tak nak berperang, mereka halang lagi orang lain berperang. Mereka godain supaya tak payah pergi. Belum tahu menang ke kalah. Gitu kan. Masuklah kita pada ayat 20. Nanti mungkin petang ke malam ibu baca sendiri. Tapi Ustazah nak jelaskan tentang kesimpulan ayat 20 tu. Mereka menyangka yahsabuna al-ahzab lam yadhhabu. Mereka sangka tentera Ahzab itu belum pergi. Dan kalaulah tentera Ahzab itu datang semula, wa iyatil Ahzab yawaddu, mereka inginkan lau annahum baduna fil a'rab. Tentulah mereka suka kalau mereka itu baik tinggal jauh-jauh je. Jangan dah dekat situ. Mereka mau tinggal di orang kampung je. Lepas tu mereka duk tanya mengenai apa? Yas'aluna an ambaikum. Macam mana orang di bandar tu berperang? Jadi ke? Menang ke? Kalah ke? Kalau boleh tinggal jauh-jauh je. Supaya tak terlibat dengan peperangan. Hanya menunggu informasi. Anba. Walau kanu fikum ma qatalu illa qalilan. Kalaulah mereka ada di situ bersama-sama kamu pada ketika itu, tak guna juga. Bukan mereka menambahkan jumlah tentera, malah mereka itu tidak memberikan apa-apa sama sekali. Mereka tidak akan turut berperang, melainkan sebentar saja. Mereka masuk dan lari. Ya, mereka akan menjadi golongan yang melarikan diri dari peperangan. Itu salah satu dosa besar ya. Lari je. Atau kalau ada pun mereka buat kacau dan kecoh. Itulah ibu. Akhirnya ketika Allah kirimkan angin tadi, maka orang-orang beriman melihat tentara Ahzab itu. Apa tadi? Mereka melihat tentara Ahzab itu, mereka berkata, oh ya ya ya, inilah yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kami. Benarlah Allah, benar sadaqallah wa rasul, benarlah Allah dan benarlah Rasul. Wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Bagi orang Islam yang bertambah adalah iman dan taslim. Imannya, kepercayaan, keyakinan bertambah, keislaman, penyerahan dirinya pun makin bertambah. Apalagi Allah mengirimkan junud lam tarau. Lam lam tarauha. Kamu tak nampak. Oke, selesai hutang saya pada 2 surah itu. Hari ini saya akan masuk surah yang baru. Yakni tajuknya orang-orang munafik. Mereka bersubahat membunuh orang mukmin. Ya, kalau boleh dia matikan seluruh orang mukmin. Membunuh mereka ada subahat. Ahzab ini subahat ibu-ibu ya. Ya, berkelompok, bersekutu. Ya, perang bersekutu. Ibu-ibu,
Oke, kita akan ambil orang-orang munafik. Target mereka ialah nak membunuh orang-orang mukmin. Dia bersubahat. Jom kita lihat beberapa surah yang saya nak sebut. Ibu-ibu tolong buat nota dulu. Supaya kalau kajian ini tak selesai dibahas pada surah-surah itu, ibu boleh tengok-tengoklah. Okey, satu. Surah Al-Baqarah 205. Catat dulu surah-surah yang saya nak ambil ni. Surah Al-Baqarah 205. Kemudian surah Al-Anbiya ayat 18. Al-Anbiya ayat 18. Kemudian surah Al-Isra ayat 81. Kemudian surah At-Taubah 47, 48. Kemudian Al-Baqarah lagi 249. Okey. At-Taubah 74. At-Taubah 74. Al-Maidah 78 sampai 81. Al-Maidah 78 sampai 81. Al-Anfal. Surah Al-Anfal ayat 25. Surah Al-Anfal ayat 25. Surah Muhammad 25, 26. Banyak juga. Sikit lagi, sikit lagi. 25, 26. Surah Mujadalah. Al-Mujadalah ayat 8. Mujadalah ayat 8. Al-Hasyr 11. Al-Hasyr 11. An-Nisa 62. An-Nisa 62. At-Taubah 8 hingga 10. Dan yang terakhir Al-Munafikun ayat 7. At-Taubah ayat 8 hingga 10. Al-Munafikun ayat 7. Okey, siap-siap ibu-ibu ya. Bismillah. Tajuknya apa tadi? Orang-orang munafik selalu bersubahat untuk membunuh orang mukmin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kita ambil dari ayat Al-Baqarah 205. Al-Baqarah 205. Jom. Surah Al-Baqarah 205.
Oke, sudah muka surat 32. Muka surat 32. Tengok ke atas tuh. Nah, saya bilang tadi 205. Dia berpunca dari 204. Ibu, saya sedang merujuk buku ya. Buku yang ditulis oleh Dr. Muhammad Yusuf Abdu, Tanda-tanda orang munafik dalam Al-Quran. Buku ini buku terjemahan ya. Oke, jom kita lihat tajuk bagi orang yang ada Quran bertajuk. Dia bermula dengan 204. Walaupun saya cakap 205, kita baca dululah 204 sebab ada tajuk kat situ. Kita jangan melewatinya. Okey, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa minan nasi, di antara manusia, may yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Di antara manusia ni ada orang yang dia punya kata-kata tu, bila dia berbicara tentang kehidupan dunia tu, sungguh-sungguh membuat engkau ajib, kagum. Yu'jibuka, membuat engkau terkagum-kagum. Bila dia berbicara tentang dunia tu, hui, kemain kita macam terbuai, terlena, ya, terbujuk, tersihir. Ya. Kata Allah dalam dalam dunia ni, di antara manusia ni ada kalau dia cakap je you macam kena pukau. Wa minan nasi may yu'jibuka qawluhu. Perkataannya betul-betul membuat kamu macam kena mantra. Wa yushhidullaha ala ma fi qalbihi. Dan menyebabkan engkau tertarik hati mendengarnya. Wa huwa aladul khisam. Padahal Allah maha melihat, maha menyaksikan apa isi ma fi qalbi, apa isi dalam hati dia. Dia adalah orang yang sangat asyaddu wa huwa aladul khisam, sangat dalam permusuhannya dengan orang-orang Islam lah. Sangat keras permusuhannya kepadamu, kepada Nabi Muhammad, kepada para sahabat-sahabat. Hati-hati orang-orang macam ni. Manis kata-katanya. Thumma, kemudian dia tak pakai summa, dia idza. Wa idza tawalla, apabila orang tadi tu yang kamu kagumi itu tawalla, dia berpaling pada dia punya geng, sa'afil ardi. Sa'afil ardi, bila dia beredar, dia dapat sudah hajat dia berjalan di muka bumi, apa dia buat? Liyufsida fiha, dia melakukan fasad, kerosakan. Wa yuhlikal hartha wan nasl, dia membinasakan al-hartha, tanaman-tanaman, wan nasla, keturunan. Keturunan apa? Apa saja, binatang berketurunan. Maksudnya dia memporak-porandakan keturunan manusia, keturunan hewan. Semua dia kasih rusak. Wallahu la yuhibbul fasad. Dan Allah sangat-sangat tidak menyukai pada orang-orang yang berbuat fasad. Ibu-ibu, ayat ini bukan cerita tentang zaman Nabi je. Hari ini ibu, apa yang ibu-ibu ingat tak masa COVID mula-mula tu? COVID mula-mula. Siapa yang disalahkan dulu? Negeri ke binatang? Hewan dulu kan? Daripada kelawar. Punyalah stupid dia punya tuduhan kepada kelawar. Kelawar dekat Wuhan tu penyebab COVID. Semua orang percaya.
Astagfirullah. Di tempat ustazah tu, dekat sana tu, dekat Manado sana tu, orang Minahasa tu hari-hari makan kelawar. Tak ada pun COVID. Orang-orang gunung, bukan Muslim lah. Orang gunung kok sono-sono tu. Makanan hari-hari tu kelawar. Tak ada pun COVID. Umur saya dah nak 50 tahun lebih tak dengar pun COVID kat situ. Mula-mula dia tuduh dulu binatang. Nak musnahkan pula kelawar. Lepas tu dia tuduh pula satu negara. Lepas tu tujuan dia apa? Dia nak memusnahkan seluruh manusia. Yang dia nak tinggalkan 500,000 orang je. Oh, dia punya geng-geng. Tengok bandar-bandar habis semua. Semua rekayasa. Jadi kuman tu bisa diciptakan. Tapi mereka cari dulu siapa yang nak kena sasaran. Semua sudah tersusun dengan rapi. Kalau Allah ada Lauhil Mahfuz yang mencatat semua kejadian di muka bumi, dia pun ada Lauhil Mahfuz yang kecil yang dia ciptakan sendiri. Elit, elit golongan, elit global tu, dia ada satu agenda yang dia sudah siapkan untuk dia luncurkan dan lancarkan. Kita ini korban-korbannya. Kan? Aduh, ibu-ibu. Jadi mereka ini bila masuk dengan geng-geng mereka, ditakut-takutkan kita. Berjaya tak mereka mematikan manusia? Berjaya. Contoh, kemarin-kemarin tu, isu flu burung. Sesama burung. Habis dah burung kena bantai semua. Apa itu? Ayam. Habis ayam-ayam kena mati. Khinzir. H1N1. Tak apalah kalau khinzir dia nak matikan, satu hal juga. Tapi ibu tahu tak apa cerita kalau khinzir semua tidak ada di muka bumi? Lagi banyak orang sakit. Sebab apa? Allah ciptakan khinzir ni sebagai kuman yang terbesar yang bisa dilihat oleh mata kita. Khinzir ini sebenarnya kuman ni kuman kita tidak bisa tengok. Kita tidak bisa melihat tu kuman kecuali kita menggunakan alat. Tapi kalau mau sangat tengok kuman, tengok khinzir tu. Sebab apa? Dia memakan semua yang kotor. Dia bantu kita. Ya, andaikan khinzir tidak ada, satu kajian mengatakan lagi ramai orang sakit dan mati. Karena si pemakan kuman sudah tidak ada lagi di muka bumi ini. Jangankan khinzir. Ustazah ada satu buku tentang piramida alam. Kalau kita kan belajar piramida makanan kan. Ada piramida alam. Setiap sekian tajuknya buku itu dia berupa jurnal ya, Bu. Tajuk buku itu Alam yang bertasbih, kalau saya tak silap, alam yang bertasbih. Jadi setiap berapa square feet ya pada daerah-daerah perhutanan itu mesti ada seekor atau 2 ekor harimau yang tugasnya memakan. Jadi bila harimau itu memangsa kepada kambing atau kepada rusa atau kepada apa, itu adalah simbiosis, kebergantungan yang Allah sudah jadikan sunnatullah. Jadi tidak alamak, hewan ni makan ini hewan. Tidak. Dia tidak jadi begitu. Ya, sebab itu rezeki dia. Dia tak hewan ular ke apa tu singa ke, dia akan makan sesuai dengan kebutuhannya. Dia tidak akan greedy macam manusia. Kalau ada gunung emas, habis gunung emas tu ditorehnya. Kalau ada pertambangan emas, habis pertambangan emas itu digali sampai gunung tu sampai rata. Itu hewan-hewan walaupun namanya liar dan buas, dia tidak akan memakan seluruh. Saya misalnya ada farm, ada perladangan kambing atau biri-biri atau domba, sheep. Kalau seekor harimau datang, dia tak akan makan 10-10 itu. Buaya, dia tak akan makan 10-10 hewan saya. Paling dia makan satu, nanti sebulan lagi dia datang. Sebab makanan itu akan dihancurkan selama sebulan dan dia tidak akan makan. Pernah tengok bagaimana buaya itu memakan seekor rusa ke, kancil ke, kambing ke. Kan badan buaya kan jadi besar gitu. Itu berapa lama? Berpuluh-puluh hari dia tak makan. Sebab perutnya sedang menghadam makanan tu. Jadi mustahil besok lagi dia makan kambing. Besok lagi dia makan orang. Tidak, ibu. Subhanallah, cantiknya ciptaan Allah. Berbeda dengan manusia.
Sudah kenyang dia makan lagi. Tak ada benda dia makan orang pula. Itu lain. Ya, subhanallah. Jadi Ibu, Masya Allah. Sunnatullah yang Allah ciptakan ini lan tabdila li sunnatillahi tahwila. Jangan ditukar-tukar. Mau dibunuh semua harimau, mau dibunuh semua singa, mau dibunuh semua khinzir. Apa cerita? Khinzir ini Allah ciptakan kalau kamu nak tengok kuman terbesar itulah khinzir. Jadi semua ada agenda yang disusun. Sebenarnya sasaran mereka itu nak memusnahkan nasal. An-nasal. Nasal itu apa? Turunan. Kalau nasab, tuh nenek moyang. Zuriat itu turunan ke bawah. Nasal. Kalau atas, nasab. Hmm. Jadi sebenarnya, wa yuhlikal harta wan nasal. Kalau boleh dia musnahkan. Di sini dia menggunakan perkataan yuhlika. Yuhlika di situ maksudnya hilang sama sekali. Tak ada bekasnya lagi. Kalau yang dia nak musnahkan bangsa Cina, habis bangsa Cina. Kalau dia nak musnahkan bangsa Melayu, habis bangsa Melayu. Sebab itu Al-Quran dia menggunakan kata halaka. Halaka itu habis-habisan. Tidak tersisa, tidak tertinggal, sampai tidak bisa dikesan. Pernah ada tak orang Melayu di muka bumi ini? Pernah ada tak orang Cina di muka bumi ini? Bila dia hancurkan dengan perkataan halaka, habis. Zero. Macam cara Allah menghancurkan kaum Ad. Fa'uhliku birihin sarsarin atiyah. Bagaimana Allah hancurkan kaum Ad. Tidak ada bekas lagi. Itu manusia dia nak buat kalau boleh dia nak hancurkan. Dia saja yang berkuasa di muka bumi ini. Ini adalah perangai yang Allah ciptakan, ceritakan perbuatan orang munafik. Bukan main jahat lagi. Tapi Ibu, jahat-jahat orang munafik nih, bukan main. Kita perhatikan beberapa ayat. Allah cakap, kalau dorang nak taubat, taubatlah. Masih Allah buka pintu pertaubatan. If you want to come in pintu taubat, masuk. Allah masih bagi chance. Itu Allah nak tunjukkan betapa Allah tak sukanya fasad. Tapi para mufsiduna ini nak menuju ke jalan taubat. Allah terima. Allah terima. Pastinya dengan taubatan nasuha. Wallahu la yuhibbul fasad. Wa idza qila lahu ittaqillah. Apabila dikatakan kepada mereka ittaqillah. Bertakwalah kepada Allah. Jagalah hukum alam. Jagalah aturan. Berhati-hatilah kamu. Apa jadi? Akhadathul izzah bil ithmi. Oh ya Allah. Mereka bukan lagi jadi tunduk. Lagi akhadathul izzah. Seolah-olah mereka ini penguasa di muka bumi. Ya. Kesombongan dengan dia al-ithm. Dosa itu betul-betul dia teruskan. Orang macam ni Allah tak bagi chance kecuali fahasbuhu jahannam. Orang macam ni fahasbuhu jahannam. Wala bi'sal mihad. Ya, ibu-ibu. Allah karim. Itu tajuk utama tentang bagaimana persubhatan orang-orang munafik. Ada di sini perkataan wa idza tawalla sa'a. Sa'a. Ada kata sa'a. Ibu-ibu, kata sa'a ini arti dia berusaha. Kalau sebut berusaha, mereka memang non-stop. Dari kata berusaha, timbul makna yang terselit di situ, yaitu istiqamah. To be continuous. So, mereka ada agenda. Agenda. Sa'a. Yang dia sebarkan apa? Kerosakan. Ya. Kerosakan. Tak kira. Al-harsa, tumbuh-tumbuhan. An-nasal. Nanti kejap lagi, entah apa lagi virus yang diorang nak buat, dengan kata, oh ini dari tumbuh-tumbuhan. Itu dia musnahkan pula tumbuh-tumbuhan. Ada je, Ibu. Ada je. Agenda itu berjalan saja.
Kita saja yang macam lillahi ta'ala percaya aja tu kita. Mungkin kita tidak membongkar tentang atau tidak melihat tentang bagaimana perkembangan di luar sana orang-orang yang sedang memperhatikan. Bukan menuduh, tapi ada bukti-buktinya. Jadi, salah satu yang mereka nak rusakkan adalah persatuan umat Islam, keutuhan dakwah umat Islam. Ya, mereka akan melemahkan dari segi ekonominya, keimanannya, kemanusiaannya. Ah, salah satu yang paling halus ialah apa? Birth control. Salah satu ialah birth control. Kalau Indonesia bilang KB, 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 keluarga berencana. Sepintas lalu, KB atau KB atau birth control nampak macam bagus je. Ya juga Ustazah ya, kalau banyak anak tak terurus tu macam mana? Ada mak bapak macam yatim piatu. Kita pun mulai, iya juga ya. Maka dilahirkanlah fatwa-fatwa. Fatwa-fatwa hukum Islam yang menyeru orang-orang, ayo apa hukumnya nih KB nih? Ditetapkanlah satu hukum untuk menghalalkan dengan alasan maslahat. Padahal sebenarnya mereka punya alasan bukan maslahat. Mereka punya alasan. Kita kalau melaksanakan KB itu atau keluarga bencana birth control, kita tak berdosa ibu-ibu. Karena kita mendapat arahan. Tapi yang mengasaskan inilah yang berdosa. Ustaz, yang berdosa itu siapa? Pemerintah ke kerajaan? Ya kalau kerajaan itu tak tahu apa masalah, apa muslihat di sebaliknya, berpakat dan bersubahat sebenarnya nak mengurangkan negara-negara Asia ni, India lah, China lah, Indonesia lah, padat penduduk. Dan Indonesia kan majoriti agama Islam, ya, padat penduduk, dikurangkan tu penduduk tu, seorang family, satu family 2 anak saja. Okey. Karena apa? Indonesia ini daripada dulu lagi tidak pernah naik darjatnya menjadi negara maju. Dia duduk pada tahap negara berkembang. Saya ni, masa saya lahir, saya tadika, saya darjah 1 sampai darjah 6. Yang saya tahu Indonesia itu negara berkembang. Sampai sekarang ini, saya sudah mau hampir 50 lebih tahun, masih tahap negara berkembang. Bayangkan tuh ibu-ibu. Bila yang kita bisa naik jadi negara maju dengan alasan apa? Tak boleh berkembang maju. Sebab apa? Penduduknya padat, ekonominya levelnya rendah, jadi dia tak boleh naik menjadi negara maju. So, untuk menjadi negara maju, kurangkan penduduk. Di negeri dia tak kurangkan penduduk, dia galakkan pula untuk dia tidak menghadkan kelahiran di negara dia mencadangkan meningkatkan kelahiran pada negara dia. Dan setiap kali dapat beranak tu dibagi hadiah rumah, keuangan, emas. Kalau kita apa? Kalau kita yang dekat negara kita dibagi apa? Oi, dimarah-marah di hospital. Beranak lagi ibu. Anak berapa? Mampu ke ibu merawatnya? Ekonomi ibu ni rendah. Macam tu. Terpaksa berpakatlah segala hospital, segala puskesmas, segala klinik. Semua mengangguk-angguk, angguk-angguk. Iya, betul juga keluarga berencana nih. Bagus dia. Bagus di mana? Itu bukan maslahat, itu muslihat. Itu ada muslihat yang tersembunyi. Nah, salah satunya membunuh dengan cara halus. Kemarin COVID dah jalan dah. Keluarga berencana dah jalan dah. Ibu-ibu boleh hitung tak virus-virus yang mereka sudah pernah lancarkan di muka bumi ini? Mulai dari H1N1, apa lagi? Apa tu flu burung, apa lagi Ebola. Banyak-banyak lah. Tak ingatlah segala penyakit-penyakit ni. Ya Allah Akbar walillahilham. Lepas tu dia ciptakan antidot. Vaksin. Vaksin tu pula bukan nak mencegah.
nak menghancurkan kita dalam beberapa masa tertentu sesuai dengan antibodi masing-masing. Kalau hidup pun hidup dalam keadaan letih, lesu, lemah, lembek. Macam ni, di eutanasia saja. Disuntik saja supaya cepat mati. Ya Allah Akbar. Jadi akhirnya apa? Ditunjuklah para ulama untuk mengeluarkan fatwa. Ada ulama yang bisa dibeli fatwanya. Ada ulama yang tidak mau sama sekali mensahkan. Mengambil solusi-solusi jalan yang lain pada istimbat hukum. Kepada bahagian-bahagian lain. Ya. Jadi tak boleh terus cakap haram, tak boleh terus cakap wajib, tak boleh terus cakap halal. Ditengok pada kemaslahatan satu-satu tempat, satu-satu negara, satu-satu keluarga. Masya Allah. Jadi ibu, apa yang mereka lakukan sekarang? Okay, yang mereka lakukan sekarang ialah surah Al-Anbiya ayat 18. Ayo kita buka surah Al-Anbiya ayat 18. Surah Al-Anbiya surah 21 ibu-ibu, 21 ayat 18. Rupa-rupanya mereka sedang bal nakdhifu bil haqqi 'alal batil. Mereka kami mengarahkan yang benar dan menentang yang salah. Tapi dia menghancurkannya. Al-Quran ini mengarahkan yang benar. Al-Quran ini mendatangkan yang benar untuk meruntuhkan zahaqal batil. Meruntuhkan yang batil. Tapi dia tidak. Dia tidak meruntuhkan yang batil. Dia mencampurkan. Bila tercampur yang baik dan yang buruk, apa jadi? Fayad ma'ruhu. Fayad ma'ruhu. Dia rosakkan. Bila bercampur sesuatu dan yang baik dan buruk bercampur jadi apa? Ya hancurlah kan. Tak tahu mana baik mana buruk. Ini bukan campur kopi susu. Kalau kopi susu enak. Ya kan? Nasi campur. Enak lah tu. Tapi dalam keenakan ada bahayanya. Kalau ente di dalam pinggan tu dah makan ayam, tambah udang, tambah sotong, tambah daging, itu dah tak bagus lagi campurannya. Kan? Dah salah lagi. Tapi kita kata, sedap. Sikit-sikit je. Tak boleh, Bebo. Allah sudah bagi tahu di situ. Ya. Mereka punya kerja, yadmaghuhu. Mereka hancurkan itu. Fa'idha huwa zahiq. Akhirnya, hilanglah kebagusan. Tak tahu ini batil ke, ini hak. Fa'idha huwa zahiq. Walakumul wailu mimma tasifun. Maka kalau sudah begini, apa yang akan menimpa kamu? Wail. Yang menimpa kamu adalah kecelakaan, kebinasaan. Cantik ya, Bibu? Hebat penulis ni. Dia mengambil beberapa ayat untuk dikombinkan bagaimana perjalanan taktik dan strategi. Al-kaidul munafiqun. Kaid munafiqun. Maka Allah menyatakan dalam surah Al-Isra. Masuk Al-Isra. Qul Muhammad. Ja'al haq wa zahaqal batil. Islam tu dia datang membawa kebenaran. Bila Islam nak mendirikan kebenaran, al-batil zahaqal batil. Innal batil kana zahuqa. Karena sesungguhnya yang salah itu sememangnya satu perkara yang tetap salah. Dan mau tak mau bila kita faham, kesalahan-kesalahan itu akan lenyap. Masalahnya kita tak mau bergerak daripada kesalahan tadi. Kita tetap berkeyakinan. Macam kita kemarin tu ada vaksin. Grup vaksin, dia berkata, tak boleh kita kena vaksin. Ada yang terpaksa vaksin. Ada yang mau, kita kena vaksin supaya sehat. Ada yang kata, saya tak mau vaksin. Tapi apa boleh buat, saya kena pergi ke luar negara ni. Saya kena pergi shopping ni. Saya penjual. Saya tak boleh jual ni kalau saya tak vaksin. Dia dengan segala macam alasan keterpaksaan. Ada yang berkata, tak nak
Sabarlah sikit. Pihak yang mengambil keuntungan, tak apa. Saya jual vaksin tapi saya tak cocok. Satu kali tipu RM500. Hui, dapat lagi duit. Ini ya, vaksin di botol lah. Bayar lah, bayar lah. Bom, dia cucu tapi dia buang. Dia buang vaksin itu. Kenapa? Menyelamatkan nyawa orang. Orang tu kena bayar. Saya lah ambil satu benda tu. Ya. Ya, ada yang ambil vaksin satu kali, ada yang dua kali, ada yang ketiga dia tak pakai, dia pakai kad je. Masuk dalam sistem sana. Ya Allah, penipuan secara global yang diterima pakai. Ya Allah, apa kita dah buat ni di muka bumi ibu-ibu ya? Kita terpaksa bersubahat dengan dia. Kita terpaksa jadi macam tu. Kita nak hidup lah Ustazah. Kita tak nak sakit lah. Kita tak nak mati. Ada kawan saya tu dia dah vaksin. Ya Allah dia terus jadi Parkinson. Dia terus jadi tremor. Tremor ini gemetar. Belum sampai tahap Parkinson. Tremor ya. Tremor. Dia dah jadi cakap dia lambat. Padahal kau main cergas lagi. Tak apalah saya bayar je lah. 1,000 pun 1,000 ringgit. Tak apa. Yang penting saya sihat. Dia jadi macam tu. Mempertahankan hidup dengan cara seperti itu. Dosanya macam mana? Tak tahu. Ustazah bukan pihak penulis dosa. Kita ini bukan pihak penulis dosa. Kita serahkan saja pada Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah Maha melihat. Apa yang sepatutnya saya ambil sebagai maslahat. Sebab saya berhadapan dengan muslihat nih. Bukan maslahat vaksin tu. Maka Islam itu, bila dia datang, dia kata, Kul. Ja'al haq. Kalau kebenaran dah datang, zahaqal batil. Innal batil kana zahuk. Itu surah Al-Isra ayat 81. Dan ini ada sambung kait dengan ayat 79 ibu-ibu. Ya. 79. Apa itu? Apa itu ayat 78, 79 tu? Berkaitan dengan solat tahajud. Yaitu apa-apa kita rujuk kepada Allah. Bangunlah di malam hari. Umil laila illa qalilan. Nisfahu awin kus qalilan. Ya Allah, tunjukkan kami ya Allah. Apa yang kami nak buat ni? Kecoh ni. Mana hoax, mana haqqa. Bercampur sudah. Maka kita pergilah sujud kepada Allah. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Kita tak tahu nak buat apa. Apa nak buat lagi? Satu rumah bergaduh. Yang nak ambil vaksin, yang tak nak ambil vaksin, yang menuduh ada akibat vaksin. Pening ibu-ibu oi. Perang urat saraf, perang pikiran, gazwatul fikir. Akhirnya ambil diam-diam. Yang nak tak diam-diam tu lepas dia vaksin, dia selfie. Kami sudah vaksin. Geram lah tengok tu kan. Geram tak Fariza? Kasihan ada ustazah punya murid yang diserendah tu kan. Kemain kakak tu punya cantik, badan tegap. Masa pergi sana dia bilang, ustazah saya dah tergoyang-goyang macam ni ustazah. Setelah vaksin. Kesian. Ya orang punya antibody kan lain-lain. Kekuatan body tu lain-lain. Tak sama. Aduh. Jadi bersubahat membunuh orang mukmin tu banyak kaidnya. Banyak cara mereka. Mereka tidak hilang dan habis akal. Ya Allah. Ya. Jadi ibu-ibu, ustazah kita nak buat apa ni ustazah? Ya, kita buat tu. Surah Al-Isra tadi tu. Takdir milik Allah, doa milik kita. Habis cerita. Habis tu nak buat apa? Nak tanya ustazah. Ustazah pun manusia biasa juga. Pening pun pening. Ya, sebab itu Rasulullah diberitahu tentang keberadaan orang-orang munafik tu. Sebab Nabi tak akan tuduh-tuduh orang. Nabi SAW bukan sifatnya menuduh-nuduh orang. Makanya Allah membantu Rasulullah dengan memberitahu tentang orang-orang munafik ini. Nah, salah satu cara kita ialah apa? Bila Rasulullah telah wafat, kita berpeganglah pada ayat 78.
Surah Al-Isra, Fariza, ada tak? Tajuknya petunjuk Allah dalam menghadapi tantangan. Kan? Ah, petunjuk Allah dalam menghadapi tantangan. Bangunlah malam. Qumil lail illa qalilan. Tuhan, dunia dah kecoh, dah kacau, dah. Saya tak tahu nak pilih yang mana satu ni. Tak boleh bangun di awal pagi, sebelum tidur buatlah. Boleh buat di awal, jangan tak buat sama sekali. Sayyidina Umar dia buat di akhir malam. Sayyidina Abu Bakar dia buat di awal sebelum tidur. Mana-mana ibu-ibu punya kekuatan. Dua-dua ada contoh. Ya. Ya. Kedua-duanya diakui. Rasulullah mengiktiraf Abu Bakar lambang kekuatan, Umar lambang keunggulan. Dua-dua Nabi puji. Nabi tak merendahkan Abu Bakar memuji Umar atau sebaliknya. Dua-dua dapat pujian, dua-dua dapat kepujian. Abu Bakar mengerjakan di awal sebab takut nanti terlajak. Bila terbangun buatlah. Tapi Abu Bakar sentiasa standby. Nabi SAW kata, itulah Abu Bakar lambang kekuatan. Umar dia tak buat di awal, dia buat di akhir. Itulah keunggulan. Kan cantik tu. Tak usah gaduh-gaduh. Yang gaduh tu yang tak buat. Nah, dirikanlah solat. Kita nak mengadu ke siapa? Aqimis salah li duluki syams ila ghasaqil lail wa Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Wa min al-laili fatahajjad. Bulatkan perkataan fatahajjad. Fatahajjad bihi nafilatan sebagai tambahan untuk kamu. Mudah-mudahan asa ayya ba'ataka rabbuka maqama mahmuda. Waqul, katakanlah kepada Tuhanmu, Rabbi, adkhilni mudkhala sidqin. Ada kes ni ya Allah, ada kasus ni. Saya mau masuk di kasus ini atau tidak? Kalau saya termasuk dalam hal ini, adkhilni mudkhala sidqin. Kalau saya tidak masuk atau saya akan keluar, akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Ya Allah, kurniakanlah. Jadikanlah aku ini mendapatkan di sisi engkau sultanan nasira, kekuatan. Saya bisa berkuasa atas diriku menjadi you give me something untuk saya kuat untuk membuat pilihan yang tepat. Kemudian doanya seterusnya, ja'al haq wa zahaqal batil. Innal batil kana zahuqa. Masya Allah. Hebat ya. Semua ada solusinya. Kita je yang tak tahu atau mungkin terlewat, terlepas pandang. Alhamdulillah ada kelas-kelas tadabbur. Bolehlah kita menghayati satu persatu ayat ini. Okey, jom kita masuk pada surah berikutnya. Lagi ada 15 minit. Ada komen? Ada komen ibu-ibu? Siapa nak komen? Tak ada? Faham semua? Ada yang termis-mis ya? Al-Anbiya. Ayat tadi ayat 18. Boleh terus buka mikrofonnya ibu-ibu. Tanya sebab Ustazah kadang tak tengok tu. Chat itu. Okay, jom kita masuk surah At-Taubah ayat 48. Ayat 48 surah 47, 48 surat 9 ya. Surah At-Taubah. Okey, di sini kena serius lagi sebab saya akan menerangkan dua istilah. Dua istilah baru yang ibu-ibu kena tahu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Surah At-Taubah. At-Taubah surah 9. Fariza ayat muka surah berapa Fariza? Muka surat 194. 194. Surah At-Taubah. Ayat 47 dan ayat 48. Lihat. Di situ ada tajuk dari ayat 44. Hanya orang munafik saja yang tidak mau berperang. Bila dia tak mau berperang, maka dia akan ciptakan
1000 alasan. Oke. Saya terus masuk pada 47 ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Muhammad, walau aradu al-khuruj, kalaulah mereka mau keluar dengan kamu sama-sama, mau pergi berperang, la'addu lahu uddah. La'addu lahu uddah. Betul lah ini. Mereka hanya akan menyediakan persiapan untuknya saja. La'addu lahu uddah. Walakin karihallahu. Dorang hanya akan buat persiapan untuk diri dia je. Bukan untuk kamu. Walakin akan tetapi karihallah. Allah tidak suka cara mereka. Bi'athahum. Pemergian mereka itu, pengutusan mereka ke medan perang memang karihallah. Allah tak suka. Fathabbatahum. Dan mereka itu dikatakan di situ mereka dilemahkan oleh Allah semangat mereka. Sebab memang mereka berangkat dengan niat yang terpaksa. Jadi sampai di sana lebih lemah lagi niat mereka. Gerun, takut, tak bersedia nak mati. Sebab apa? Kalau dia mati pun bukan mati syahid, Ibu. Mati apa itu? Mati konyol. Ya. Fathabbatahum wa qila qu'udu ma'al qa'idin. Baik kamu duduk di rumah aja bersama orang-orang yang duduk. Ya. Dan dikatakan oleh syaitan, kamu pun datang sini bukan ada apa pun. Macam lemah aja semangat. Ya kalau keluar dari rumah terpaksa tak ikhlas, sampai di medan perang agak-agak bertenaga tak? Lagi lemah. Syaitan kata, baik tadi aku tak pergi. Baik aku duduk sama-sama di orang yang duduk kat rumah tu. Itu bisikan syaitan. Maka Allah berkata, lau kharaju fikum. Kalau mereka ikut kamu. Mazadukum. Mereka tak menambah nilai. Tak ada nilai tambah pun. Melainkan illa khabala. Wala awda'u khilalakum. Itu saja. Mereka akan buat satu keadaan di mana kalau mereka ikut Muhammad. So, kalau misal mereka tak ikut, bagus. Sebab kalau mereka ikut, mereka cuma jadi khabalan. Apa itu khabalan? Wala awda'u khilalakum. Mereka jadi penghasut, pengintip dan penyusup. Nak buat apa orang macam ni? Baik tak ikut. Ya, jadi subhanallah Allah bagi tahu. Tak payah sedih Muhammad kalau kamu tidak mendapat sokongan dari orang-orang ini. Orang-orang ini orang munafik. Allah tak suka mereka ikut. Mereka ikut lagi membawa musibah. Karena apa? Mereka hanya akan menjadikan khabalan. Ibu-ibu kata ulama, khabalan itu kecoh, kekecohan. Sehingga terjadi nanti kerusakan yang menimpa beberapa pihak. Ya. Dan bila mereka buat kecoh dekat situ, orang lain yang tengok mesti terpengaruh. Akalnya, pikirannya, hatinya. Tak payah banyak, satu orang je. Jadi mereka datang situ hanya merusakkan keadaan. Dan akan membawa kehancuran. Mereka akan mengelirukan. Akan mengganggu kestabilan pasukan. Ya, mereka akan membawa informasi-informasi yang tidak pasti. Ya. Jadi bikin apa ya di situ? Bikin kecoh lah. Baik diorang tak ikut sudah. Duduk saja. Betul kata iblis, kata syaitan. Lebih baik kamu duduk saja di rumah. Ya, ma'al qaidin. Duduk saja di rumah diam-diam bersama orang-orang yang duduk tu. Itu lagi bagus. Dia anakmu ke,
dengan istrimu ke, duduk je. Daripada kamu ikut, ugu'udu ma'al qa'idin. Duduk je dengan istri kamu di rumah. Daripada bikin kacau di dalam pasukan. Jadi mereka mazadukum. Tidak ada nilai tambah. Yabghunakumul fitnah. Mereka akan menjadikan ikut situ hanya tujuan nak timbulkan fitnah di kalangan kamu. Wafikum samma'una lahum. Sebagian di antara kamu itu yang lurus bendul, yang lugu, dia pergi ikut cakap orang-orang ini. Apa jadi? Tak kecoh ke? Tak payah mereka ramai. Seorang je kamu akan kecoh. Wallahu alimun bidzalimin. Allah sangat-sangat tahu. Ya, Allah sangat tahu bagaimana mereka punya taktik. Jadi Ibu, di sini macam ada satu pesan dari Allah. Tidak semua kehadiran itu memberi manfaat. Kadang-kadang ada orang atau satu perkara yang bersama kita, dia malah menambah kekecohan, kekacauan, kelemahan. Ya, kita tengoklah mana yang patut kita minta arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'an. Wa arinal batila batila. Kalau benda ni salah ya Allah, cepat nampakkan ni salah. Lemahkan hatiku untuk menerimanya. Supaya jangan saya sudah terima, malah buat khabalan. Lepas tu mereka punya cara apa? Khilalakum. Mereka akan menyusup. Menyusup ni apa? Menyusup macam spy, pengintip. Jadi Allah sedang menggambarkan keberadaan mereka akan menimbulkan kekacauan dalaman. Pikiran orang yang tengok dia rosak, yang dengar suaranya, yang dengar informasinya. Kita Ibu kalau ada 10 orang, satu orang lembek, satu orang je dalam 10 orang itu. Kita rasa terganggu tak? Walaupun yang lembek itu mungkin dia sedang sakit. Kita jadi aura sakitnya itu merebak ke kita, betul tak? Kita ada 10 orang nih, 9 sehat nih. Satu je sakit, satu orang je lemah. Apa kita tengok? Engkau sakit ke? Tolonglah yang sakit ni. Padahal satu orang yang sakit tu. Atau muka tak senyum. Mungkin dia ada keluar dari rumah ada problem dengan anaknya ke, suaminya ke, ibu bapaknya. Bila dia masuk dalam grup kita, semua tengah seronok ketawa. Satu orang ni tak ketawa. Wui, rosak kita. Jadi itulah keburukan cepat berjangkit. Ya, cepat berjangkit. Kita pun tertanya-tanya. Dia senyum, dia pun tak senyum. Kenapa dia tak senyum kat saya? Rupanya bukan sebab saya. Sebab ada problem. Jadi yang merosak dari dalam ni sangat bahaya. Jadi bahaya ya. Orang itu sudah masuk dalam grup kita. Malah dia melemahkan semangat kita. Semangat ibadah, semangat apa saja yang bagus-bagus. Kalau ada lingkungan, dia ada di lingkungan kita, buat kita malas pula nak berubah. Malas dah ada orang ni. Kalau mungkin dia bekerja dengan suara aja, suara dia pun tak seronok nak dengar. Itulah khabalah. Dia pelan-pelan. Dia nampak sikit tapi dia akan merosak ibarat benalu pada tanaman. Parasite. Ya, parasite. Ya, Ibu. Jadi kata para ulama, bukanlah semua yang dekat itu membawa kebaikan. Dan bukan semua yang jauh itu merupakan satu kehilangan. Tidak ada yang confirm. Yang penting Allah jaga kita. Lihat ayat ini. Wallahu alimun bidzalimin. Allah mengetahui akan orang-orang yang zalim. Sambungannya. Laqadib taghawul fitnata min qablu faqallabu lakal umur. Dulu, Allah kata, dulu lagi, min qabl, benda ni dah biasa mereka lakukan. Ini dah jadi mereka punya kepakaran ni buat cara-cara macam ni.
Telah berlalu masa yang dulu, min qabal, memang mereka punya teknik, taktik, strategi memang macam ni. Wa qallabu lakal umur, dan mereka itu sudah merancang kepadamu Muhammad berbagai-bagai tipu daya dalam segala urusan. Hatta ja'al haq, sampailah Allah datangkan kebenaran, wa zahara amrullahi wa hum karihun. Allah nampakkan kebenaran itu sehingga nyata engkaulah yang menang dan sangat-sangat mereka tidak suka kepadamu. Tidak suka kepada ajaranmu. Jadi Ibu, subhanallah ya, mereka akan berperan sebagai penghasut, penyusup, pengintai. Nah, itulah tugas-tugas yang pengintip. Nah, dia macam perisik. Nah, ada yang mencuri informasi, ada yang mengolah informasi, macam-macam Ibu. Jadi sejak dulu lagi selalu menyebarkan fitnah. Tujuannya apa? Cerai-berai. Mencerai-beraikan persatuan umat. Hmm. Mereka boleh berubah sekelip mata. Ya. Satu je dia nak melemahkan satu golongan jami'an tadi. Cerita bohong disebarkan dan lain-lain. Jadi Ibu, mereka sangat takut sekali perkara kemenangan berlaku di pihak orang Islam. Jadi kedua-dua ayat ni Ibu ada, kalau misalnya kita dalam satu barisan ketenteraannya Ibu ya, maka ulama mengatakan bahawa wajib pada setiap tentera Islam tu, kalau kita lah satu pasukan wajib bagi kita mesti bersatu. Macam Ashabul Kahfi tu lah. Warabatna ala qulubihim. Wajib bersatu. Tidak boleh saling mencurigai. Tapi harus saling menumbuhkan kasih sayang. Tidak boleh ada perkara yang keruh dibawa-bawa. Kena jernihkan. Satu kata. Kan kalau pasukan tu kan kalau sekarang pakai askar punya baju ke. Sama warna, sama size, sama. Begitu juga hati kena sama. Niat kena disamakan. Kasut sama. Uniform tu kan semua sama. Semua sama. Tali pinggang sama. Dari kilang yang sama. Warna sama. Jadi hati pun secara batin kena sama. Sebab kalau ada satu yang tak sama, dia dah jadi lain. Yang kedua, hendaklah setiap anggota tentera atau grup itu mesti bersih. Bersih daripada apa? Segala-gala kelemahan. Ya. Kelemahan apa Ustazah? Ya kelemahan, terutama kelemahan hati, semangat, sifat-sifat mazmumah harus diselamatkan ini. Tengok orang kalau jadi tentera, macam garang-garang je, macam tegas-tegas je, tak boleh lembek-lembek. Kalau benda buang, busuk buang. Macam tu. Gitu kan. Kalau baik memang baik, tapi baik yang bertegas, bukan baik yang merengek-rengek. Macam mana kita tengok askar. Yang ketiga, setiap kita kena saling percaya, tidak boleh curiga mencurigai. Entah, kau ini musuh. Tengok kita punya perang Iran-Irak. Irak pula. Iran-Amerika. Baru 1-2 hari diserang. Belum 2 hari. Baru sampai 1 hari. Pop. Mati. Pemimpin yang begitu hebat. Bukan Israel itu jago sangat. Tapi karena apa? Ada pengintip yang berkhianat. Habis. Lepas tu dia pun bunuh diri. Ya Allah. Tengok Allah sudah cakap kan. Zahaqal batil. Jadi dia nak hilangkan kebenaran. Dia munculkan kebatilan. Las-las dengan dia pun bunuh diri. Kalau tidak ada orang bocorkan, tak ada orang dapat tahu pun. Takkan mungkin semudah itu mereka tahu macam mana nak membunuh pimpinan Palestin. Ya, yang kemarin tu, yang Yahya Sinwarnya, yang apa tu Haniyeh tu, Ismail Haniyeh. Kemudian baru-baru ini Presiden Iran misalnya. Sekelip mata. Adakah Islam tu lemah sangat?
Kak, terjadi ketidakseragaman dalam niat dan hati karena dibeli dengan uang. Salah satu anggota yang begitu dipercaya berkhianat, las-las dia pun bunuh diri. Nah, kan akhirnya dia sendiri yang melenyapkan kebatilan pada dirinya dengan menembak dirinya. Bagaimana itu urusan di akhirat ibu-ibu ya? Macam mana ini betray kepada satu negara ibu-ibu? Tindakan subversif. Itu hukumannya di akhirat bagaimana ya? Saya tak bisa bayangkan. Subhanallah. Betul-betul rusaklah manusia hari ini. Fariza ikut itu? Ikut perkembangan macam mana Mossad itu membocorkan di mana presidennya kan kena bom tuh kan? Bukan Israel itu kuat sangat. Ada orang yang berkhianat di dalam. Dan bukan seorang dua yang berkhianat. Tengok berapa orang-orang penting yang terbunuh di situ. Sama-sama duduk di meja perundingan, sama-sama meeting, sama-sama takbir. Rupanya hatinya lain. Bukannya ke kiblat, tapi hatinya ke belakang. Kan sekali mati itu berapa orang tuh? Secanggih manalah orang tuh punya senjata sampai boleh bunuh orang sebegitu mudah dan cepatnya. Sebab sudah ada strategi yang disusun ibu. Jadi meyakini dalam pasukan, dalam grup tidak ada pengintip dan musuh yang bersubahat dengan luaran sebelum kita berjuang. Keempat, mencegah pikiran-pikiran. Kalau misalnya Fariza seorang ketua, cegah pemikiran-pemikiran yang bisa dirosak dengan kabar-kabar angin. Kabar angin itu datang untuk menghancurkan dan melemahkan kita. Yang kelima, ibu-ibu, orang munafik nih dia suka sangat. Dia suka sangat keburukan buat orang mukmin. Dia cari fitnah, dia buat mereka mengerahkan segenap usaha perhatian untuk jadi kacau. Nih tengok kita punya media sosial kan. Golongan sana membela Iran, golongan sini memerangi Iran. Bukan kita tolong sama-sama atas label Islamnya. Tak, kita persoalkan lagi. Dengan pengetahuan yang begitu sedikit sekali. Tanpa ilmu, hanya tahu je. Tidak semua tahu itu menjadi ilmu ibu-ibu. Ya kan? Tidak semua tahu itu menjadi ilmu. Ilmu itu mengetahui secara detail. Tapi ini tak tahu, hanya dengar kabar. Dah jadi pengetahuan. Belum tentu jadi ilmu. Tahu tak makan pisang goreng? Tahu? Tahu tak masak pisang goreng? Tahu? Adakah dia sudah mempunyai ilmu tentang pisang goreng? Belum. Cuma sekedar tahu. Belum jadi ilmu. Apalagi ini urusan kenegaraan, urusan penyatuan umat, urusan jihad. Fi sabilillah, mempertahankan maruah kita. Nah, jadi orang munafik memang dia punya kerja dia buat. Dia bersekongkol dengan orang kafir dan dia bersekongkol pastinya dengan iblis. Hingga apa? Mereka bisa menimbulkan ketakutan dalam hati orang muslim. Akhirnya kecoh. Terjadi sengketa. Kita kan berkelahi. Di sana berperang kita pula berkelahi. Kau pembela Iran nih. Iran tu tak boleh. Dia Syiah. Sedangkan kita tak tahu detail-detailnya tu macam mana. Video yang buruk-buruk tentang Iran dikeluarkan. Hilang Allahu Akbar dari, itu Allah Akbar munafik tu. Astagfirullah. Kita pun tak tahu. 25% pun tak sampai pengetahuan kita. Tapi kita punya Islamnya itu sudah hancur. Tengok berjaya tak mereka? Berjaya. Satu dunia ini tak boleh nak lawan satu Trump. Bayangkan tuh. Satu dunia ini berapa miliar orang tak berani melawan Trump seekor tuh. Senyap. Macam nyawa itu murah sangat dibunuh, dibom. Sampai hari ini. Kita sudah lemah, ibu. Bukan mereka yang kuat. Kita lemah. Ya. Jadi perlu bagi orang mukmin menyatakan sikap berhati-hati dan terus waspada
agar tidak ditimpa bencana. Mungkin bencana itu baru runtuhkan bangunan, runtuhkan negeri, hilang negeri itu. Besok iman kita nanti yang runtuh. Keluarlah Dajjal. Pada waktu itulah Dajjal menguasai. Untunglah Allah turunkan lagi Nabi Isa untuk membantras Dajjal. Oke, yang keenam. Firman Allah. Waja'al haqul ja'al haq. Katakanlah kebenaran itu datang. Dan dia akan menang. Itu menunjukkan kekuatan orang Muslim dan ketinggian imannya bisa membingungkan orang munafik. Bisa memporak-porandakan orang yang menjadi musuh kita. Kekuatan iman kita itu sebenarnya satu senjata yang bisa contoh, sholat jamaah. Ibu tahu tak apa yang paling menakutkan pada orang kafir, pada orang munafik? Ketika kita bersatu di masjid dan sholat. Itu yang paling tak mereka sukai, sholat jamaah. Sebab apa? Hati kita diikat dengan kalimat Tullahi hiyal ulia, la ilaha illallah. Semangat mereka itu bisa hancur. Keputusasaan itu bila bisa datang kepada mereka dengan melihat kita punya sholat, barisan sholat jamaah, sholat Jumat, mendengarkan khutbah. Itu sesuatu yang sangat menggerunkan mereka. Mereka tidak gerun kalau kita puasa, Ibu. Mereka tidak gerun kalau kita baca Quran. Banyak baca Quran tak paham. Yang mereka gerun tuh bila masjid 24 jam penuh. Ada apa orang ni berkumpul tak habis-habis. Tapi kita berkumpulnya kan cuma 5 kali sehari. Jadi waktu-waktu sholat itu menjadi waktu-waktu yang dicurigai. Tidak heran kan beberapa masjid dibom ketika sholat Jumat? Ketika sholat berjamaah? Tidak heran. Ada apa orang sholat di bom nih? Kalau dia orang sedang buat satu kekecohan, mungkin demo, bolehlah dibom. Ini tidak. Yang dibom itu ketika kita sedang bertali hubung dengan Allah. Ya, kalau dia kata kita mayat jadi berdarah, terpotong kaki, kita mati syahid, tidak ada ruginya. Dunia ini hanya memang benda yang akan ditinggalkan. Itu lagi ditakut. Orang Islam, dia akan mati syahid, dia tak takut pun. Itu pun sesuatu yang membuat mereka putus asa untuk membunuh kita dengan menodongkan pistol atau senapang di muka kita. Baik kita dirusakkan dengan hiburan, dirosakkan dengan media sosial. Itu lagi bagus pada mereka. Jadi kalau Malaysia ini belum diserang nih, tunggu dulu, dirusak dulu mereka. Dihilangkan dulu rasa cinta kepada agamanya, rasa cinta kepada saudara muslimnya, rasa cinta kepada umat, lemahkan mereka untuk semangat berdakwah. Itu dulu. Lemahkan itu dulu. Itu strategi. Ya, Ibu, sesungguhnya kekuatan Islam itu bisa mengatasi semua agama dan kepercayaan. Tidak ada lagi fitnah agama, tidak ada lagi fitnah, kecuali semua dihapuskan oleh Allah. Dan semua kita punya kekuatan, kekuasaan, kemampuan tu diarahkan kepada sabilillah untuk apa? Melaksanakan kita punya amanah-amanah yang Allah titipkan melalui Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi itu dululah kita punya pengajian hari ini. Waktu telah menunjukkan pukul 11 lebih. Insya Allah ada manfaatnya malam ni. Apa-apa ayat yang saya baca tadi tu tolong dibaca kembali. Insya Allah ibu-ibu mendapat ilmu baru. Ilmu baru. Ibu-ibu dapat menyambung kita punya understanding about the ayat. Ayat ni rupanya untuk selama ini baca saya tak faham ayat apa ini Ustazah. Iya. Rupanya di situ ada cerita perang Tabuk, perang Khandaq, bagaimana mereka berexcuse untuk tidak mau ikut perang sebab takut mati. Kita tak takut mati. Malah kita berterima kasih pada orang yang nak bom kita. Sebab gara-gara bom dia saya jadi syahid. Seorang Islam itu tidak mati kutu akalnya. ada saja berita gembira untuk orang beriman. Mati kena racun, mati syahid. Mati beranak, mati pergi kerja,
mati di bom, semua berita busyra dari Allah, berita gembira. Sebab dunia bukan tempat kita. Kita adalah abnaul akhirah, anak-anak akhirat. Kita bukan laisa min abnaid dunya. Kita bukan anak-anak di dunia. Ya, dunia diciptakan untuk kita, tapi kita tidak diciptakan untuk dunia. Kita diciptakan untuk akhirat. Semoga Allah dan Rasul ridha. Nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ayo kita sebar-sebarkanlah dakwah ini, bangkitkan semangat kita yang aduhai di akhir zaman ini betul-betul. Kalau bangunan hancur tak mengapa, boleh bangun lagi, banyak arsitek. Tapi kalau iman kita hancur, ulama dimatikan, apa yang menghidupkan hati kita? Selagi kita ada tenaga, ada apa namanya, selagi nyawa di kandung badan, ya, selagi jiwa dalam raga, ayo Bismillah. Kita terus pastikan posisi kita di majelis ilmu tetap teguh. Tak boleh masuk malam, masuk siang. Tak masuk siang, masuk pagi. Insya Allah every day Allah berikan kita the power of iman. Ya, insya Allah. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Yaumul Jum'ah ya. Sadaqallahul azim. Sadaqah Rasul Karim. Wal asar. Innal insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa amilus salihat. Wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabar. Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta ya Rabbi. Nastaghfiruka wa natubu ilaihi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Al-afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa yang ada ke lapangan hari Ahad, Ustazah jemput ya.